El último fuego. No se te ve. No me importa. Hagan de cuenta que estoy acá. No sé si se ven las manos. Se escucha algo de fondo, tampoco se ven las Uy. manos. Acá estoy. Ahí va. Hola. Nos vamos a la mierda. Así que prendemos Y fuego al necesito camping. que vean mi última creación. Ya sé que es un video de pedo, pero no me importa. Uy. Bueno. Bueno, si esperan 20 minutos. Lo que dura la tarjeta de memoria va a durar este video. 4 gigas. Como para subirlo a YouTube después. Uy. Ah, no se prendió porque son varias capas de papel esta vez. Iluminara. Iluminara. Bueno. Bueno, en resumen del día, caminamos como la concha de la ¿Qué lora. hacemos? Me gasté como 200 pesos en queso y salame. Listo. Eso fue el resumen del día. Eso fue el resumen del día. Fue gastadero de plata. Sí. Hasta quedarnos sin un centavo, como es mi caso. Vine con 700 pesos, me voy en bolas. Yo vine con una luca y me voy en bolas. Vamos carajo, aguante el capitalismo. Muchachitas, ya aprendí esto. Bueno, Bueno, puede fallar. sí. ¿Por qué decimos boludeces off video y on video no? No sé. Igual se ve como medio raro. ¿No? Sí, un toque, pero no sé. ¿Ves, boludo? Mirá. Sí, sí, la llama. Y además te parece una raya. Sí, bueno, la raya de eso no importa. No sé qué le pasó. Se cayó tantas veces de esta cámara. Bueno, ahora nos vamos a poner a bailar al lado del fuego, haciendo un candanga, un candanga, Un ritual. un candanga. No sé de qué tribu podría llegar a ser. No importa, es para el buen viaje. Claro. Las ponemos en sacrificio a las chicas en el medio. Ah, Claro. Toma. A mí me dijeron que tengo que poner cara de felicidad al abrir un autorregalo envuelto. exactamente. No sé qué me regalé. No me puedo imaginar que me No sé, autorregalé. no No tengo tengo la menor idea. ¿Qué es esto? Un llavero aplastado con una chapa de Heineken. No lo puedo creer. Soy feliz. Gracias, Gracias, Fede. No, te lo mereces, no pasa nada. No, en serio, gracias, muchas gracias. Se terminó la actuación. Porque salió luz y me está viendo y me da vergüenza. Bueno. Parecía como si se viera negativo Sí, ¿viste? la llama. Oh. Eso es buena actitud. Soy un amor. Sí. A veces. ¿No me quieren? A veces. A ver. ¿Cuándo? ¿99% del tiempo?
Dije a veces. A veces las pelotas, ¿sabes? Bueno. Bueno, este es más o menos el pico máximo. No pide mucho más. Sí. No puedo estirarlo hasta allá arriba. Como lo que pueden llegar a ver una que otra chispita saliendo. Pero el de ayer estaba mejor. Sí, el ayer chispeaba. Bueno. Y nada, a cocinar. Y a comer. Y a Y comer. salir. Y volver Y a volver. tener una vida monótona. Hasta el En próximo Buenos viaje. Aires. Va, ustedes, yo me voy a acordar. Ya me voy a acordar. Ya vamos a tener todos autos, ya nos vamos a ir todos a la mierda, todo TJG. Van a ocupar los monitores, todo en la parte de atrás, adelante viajan 2 y el resto en bondi. Obviamente, van a ser 15 autos solamente para las máquinas. Ay, Dios mío. Si te estás cagando de frío, boludo, deja eso. Bueno, y este video se terminó.